los nawb cov phooj ywg sawv daws, rov qab los nrog kuv mloog neej neeg los yog sab sij huam dua. Kuv yuav rov qab muaj ib zaj neej neeg tham txog tus niam tsev ntse, tus txiv ua hauj lwm thiaj li nce. Yog li ntawd, zaj neej neeg no yog ib zaj luv luv, kuj tsis ntev, tab sis kuv vam thiab cia siab hais tias zaj neej neeg no nws yuav ua kev kawm paub rau peb cov niam tsev Hmoob los yog tias peb cov poj niam uas thiaj li yus nyob hauv vaj hauv tsev es yus tus txiv mus ua laj ua kam mus ua qav ua num nrog tej nom tej tswv, es thaum lawv coj tej nom tej tswv los yog coj tsoom hlob los txog yus lub vaj lub tsev, koj yuav tiam lawv li cas, koj yuav coj tus cwj pwm li cas, koj yuav hais li cas, es luag tsoom hlob los yog tsoom nom tsoom tswv, luag thiaj li yuav ntsia koj tus txiv muaj nuj nqis, luag thiaj yuav saib koj tus txiv rau lub sam xeeb. Thaum koj tus txiv twb ua txhaum los koj tseem muab koj tus txiv hais rau qhov zoo. Thaum koj twb chim chim rau koj tus txiv lawm los koj tseem hais qhov zoo rau tej nom tej tswv paub xwb. Yog li ntawd peb sib sau qab los mloog seb zaj neej neeg no lub paus mus rau lub ntsis ho yuav hais mus xaus li cas, puas yuav ua kev kawm rau koj tus kheej los yog hais tias koj los mloog tag puas yuav ua kev paub qhia koj tus kheej hais tias koj yuav coj koj tus kheej li cas, yus thiaj li yuav zoo ib yam luag tej los yog thiaj li yuav mus tau zoo, luag tej thiaj li yuav qhuas koj zoo, thiaj li yuav qhuas koj yog rau luag tej nom tej tswv nyiam. Yog li ntawd peb sib sau qab los mloog. Muaj ib khub niam txiv sib yuav los nyob ua ke, tus niam kuj tsis ua hauj lwm, tus niam yog pej xeem xwb. Tab sis nyob li ntawm tus txiv no ces tus txiv kuj yog los tuav lub luag hauj lwm nrog tsoom nom tsoom tswv, nrog tsoom fwv thiab. Yog li ntawd nkawd lub neej, nkawd sib sau los ua neej, hais kiag hais tias txom nyem, kuj tsis muaj dab tsi thiab hauv lub vaj lub tsev. Vim hais tias tus txiv kuj nyuam qhuav mus ua hauj lwm nrog rau tsoom fwv xwb, ces nkawd tseem npaj tsis tau laib dab tsi thiab nkawd lub neej los kuj tsis tau muaj dab tsi. Yog li ntawd tus txiv mus hauj lwm txhua txhua hnub, txhua txhua zaus, ces tus niam nyob hauv tsev tos tus txiv nqa cov nyiaj hli rov qab los yuav noj yuav haus xwb. Ces kuj tsis muaj ib pob nyiaj yuav mus tsim kho nkawd lub neej los yog hais tias mus txhawb nkawd lub neej kom zoo tau, tsuas yog hais tias muaj pluas mov noj kom txhob tshaib txhob nqhis xwb. Vim tus txiv ua hauj lwm los kuj tsis tau yog ib tug thawj coj thawj lwm, tseem yog ib tug mus ua hauj lwm rau tsoom fwv xwb, tsis tau yog tus loj. Ces nkawd lub neej thiaj tsis tau muaj dab tsi. Yog li ntawd nyob rau ntawm tus txiv lub siab thiab tus txiv txoj kev nyiam los yog hais tias txoj kev koom phooj koom ywg los yog hais tias txoj kev koom kwv koom tij, koom tej nom tej tswv, hais tias sib coj sib caum los yog tias mus sib saib sib xyuas, ces tus txiv ib txwm yeej tsis tau caw tej nom tej tswv los txog nkawd khub niam txiv ntawd lub vaj lub tsev li. Tsis tau coj ib tug phooj ywg thiaj li ua laj ua kam ua ke ntawd los txog lub vaj lub tsev. Tsuas yog hais tias niaj hnub mus ua laj ua kam tsaus ntuj ces rov qab los tsev xwb. Yog li ntawd, nyob nyob tom qab ntawd muaj ib hnub, tus txiv kuj tau tawm hauj lwm mus ua hauj lwm nrog cov hlob. Ces txawm mus rau tom pej xeem, mus nrog pej xeem ua ua hauj lwm, ces haus haus dej haus cawv, qaug dej qaug cawv lawm thiab, ces mam li los tsev. Ces ua qaug cawv lawm ces thaum los tsev ces qaug qaug lawm, ces tus thawj coj txawm dag hais tias, Koj qaug lawm thiab, peb los tsis tau mus saib koj dua li, koj kuj yog los nrog peb ua hauj lwm ntev ntev lawm, koj kuj tsis tau coj peb mus txog koj lub vaj lub tsev ib zaug los yog tias peb los kuj tsis tau mus saib koj tsev ib zaug li. Yog li zaum no peb mus saib koj vaj koj tsev ib thib na. Ces txawm hais li ntawd rau tus txiv. Ces tus txiv los nws kuj tsis xav dab tsi li thiab, nws kuj hais tias, Yog nej cov hlob nej hais li ntawd los peb mus saib kuv. Pais txog ho tias muaj ib diav dej xwb los peb haus ib diav dej, muaj ib diav mov los peb noj ib diav mov qhuav, nyias mam mus nyias. Yog li ntawd thaum sib sab laj li ntawd tag, tus txiv nws ib txwm tsis tau coj phooj coj ywg coj nom coj tswv los vaj los tsev, ces txawm tsis nco qab xav tias coj lawv los txog vaj txog tsev uas yuav yuav dab tsi rau lawv noj, yuav ua dab tsi, npaj dab tsi rau lawv haus. Tsis tas li ntawd nws los kuj tsis hu qhia rau nws tus niam tsev hais tias yuav coj tej nom tej tswv los saib vaj saib tsev, es kom tus niam npaj dej npaj cawv, npaj pluas noj pluas haus, es npaj tau li cas ces los txog ces cia li los khaws noj khaws haus xwb. Ces tus txiv yeej tsis qhia rau tus niam li thiab. Ces tos nco xwb ces tsheb los nres ntawm qhov rooj, ces ub, tus niam tsis paub yuav ua li cas, ntuj los tsaus lawm thiab, yuav mus nrhiav qhov twg thiaj li yuav tau dej tau cawv los rau lawv haus, yuav mus muab qhov twg thiaj li tau pluas zaub pluas mov los rau tej nom tej tswv noj tiam lawm. Ces thaum ntawd deb lawm thiab, kuj deb tab laj ua tsis tau li cas, ces tus niam cia li muab cawv dawb coj los rau tus txiv tiam cov nom cov tswv xwb. Dhau li ntawd ntawm pluas mov noj los yog hais tias pluas mov tiam cov nom cov tswv, ces tsis paub yuav ua li cas, tsis muaj dab tsi li, qaib os los tsis muaj. Ces tus niam kawg kev lawm thiab, ces tus niam thiaj li cia li mus muab tus txiv tus qaib cuab uas cuab cuab qaib qus coj los tua, ces muab tus qaib cuab coj los tua ces muab coj los ua rau tiam cov nom cov tswv. Ces tom qab muab tus qaib coj los tua coj los tiam cov nom cov tswv tag ces ua rau lawv noj tiam lawv tag ces haus cawv zoo siab, ces tus yawg hlob ntawd zoo siab lawm ces lawv mus vaj mus tsev. Mus vaj mus tsev ces tus txiv los qaug lawm thiab ces pw. Ces pw hmo ntawd ces lub ntuj kaj, ces txhua txhua tag kis thaum tsis tau muab tus qaib cuab ntawd tua mas lub ntuj yuav kaj xwb ces tus qaib cuab yeej qua no, yeej qua tas li. Tab sis cas tag kis ntawd ces lub ntuj yuav kaj ua cas txawm tsis hnov tus qaib cuab qua. Ces tus txiv txawm nug tus niam hais tias, Ua cas tag kis no tsis hnov kuv tus qaib cuab qua lawm? Tsis yog nej tsis pub es tuag tshaib los yog tshaib tshaib plab qua tsis tau? Ces tus niam txawm teb rau tus txiv tias, Nag hmo koj yuav coj cov nom cov tswv los saib wb, koj tsis qhia ces peb cov niam tub peb twb tsis paub npaj dab tsi li. Ces thaum nej twb los txog mas paub hais tias nej yuav los saib wb, yuav los hauv vaj hauv tsev no xwb ces kuv tsis pom qab yuav mus nrhiav qhov twg lawm. Ces kuv twb muab koj tus qaib cuab tua coj los tiam koj cov nom cov tswv nag hmo lawm. Ces thaum ntawd tus txiv hnov tus niam tham hais tias muab nws tus qaib cuab tua lawm, ces nws chim ceev heev na. Xav hais tias yog mus nrhiav qaib los yog mus yuav qhov twg los tua, ua cas tseem muab nws tus qaib cuab uas cuab cuab qaib qus tuaj tuaj ntawd coj los tua thiab. Ces nws chim, ces nws txawm muab tus niam ntaus na. Ces muab tus poj niam ntaus ces tus poj niam chim heev, tus poj niam chim heev ces tus poj niam tseem quaj no. Nws muab poj niam ntaus ces muab poj niam cab tawm nraum zoov, rub tes cab tawm nraum zoov, ntiab kom tus poj niam khiav. Rau qhov nws tus qaib cuab ntawd nws hlub tshaj plaws thiab nws nej xyoo cuab qaib qus. Qhov lawv tau nqaij noj tas li ces vim yog muaj nws tus qaib ntawd xwb. Ces nws muab poj niam ntaus ces muab poj niam cab tes rub tawm nraum zoov kom poj niam khiav, tsis kam yuav poj niam lawm. Tus txiv cem li ntawd. Ces thaum muab tus poj niam rub tawm nraum zoov ces nws tus yawg hlob los yog tus thawj lwm tus huam nab ntawd txawm ho tuaj rov qab tuaj ntawm nkawd lub tsev, rau qhov nyob rau hmo lawv los haus cawv ntawd ces nws tus yawg hlob los haus cawv ces tseem muab tau lub tsho loj hle laib tso rau hauv nkawd lub tsev lawm, nqa tsis laib mus tsev. Ces nws tus yawg hlob rov qab tuaj nqa lub tsho ntawm nws tsev no, ces tuaj ces tab tom tus txiv muab tus niam ntaus ces muab tus niam rub tawm nraum zoov, ces tus txiv khiav rov qab rau hauv tsev lawm. Ces tus yawg hlob tuaj txog pom tus poj niam quaj quaj zaum ntawm qhov rooj quaj quaj. Ces tus yawg hlob txawm nug hais tias, Yog ua li cas rau koj es koj ho quaj thiab koj nyob nraum zoov xwb no? Ces tus niam ntawd nws kuj yog ib tug hais tias tsheej haj thiab paub tab hnov xais thiab tsim txiaj. Tiag tiag ces lub ntsiab mas yog tus txiv nws muab tus qaib cuab tua tiam nom lawm, tus txiv tsis zoo siab, tus txiv muab nws ntaus muab nws ntiab khiav xwb. Tab sis thaum tus yawg hlob los yog hais tias tus thawj coj ntawd rov qab tuaj txog es tuaj nug hais tias yog ua li cas nws ho quaj los yog hais tias ua cas rau nws no ces nws txawm tig lo lus phem ntawd los ua lo lus zoo hais rau tus yawg hlob hais tias, Twb yog nag hmo kuv tus txiv coj nej los saib wb, es kuv nim no npaj tsis tau es kuv ua tsis yeej es kuv muab qaib coj los tua rau nej noj tiam nej xwb. Es kuv tus txiv zoo cawv los kuv tus txiv tsis zoo siab. Nws hais tias ua cas twb pom xeeb coj nej cov nom coj nej cov coj los saib wb lub vaj lub tsev los yog hais tias los saib wb, es tseem muab tus nyuag qaib coj los tua tiam nej xwb mas tsis tsim nyog li. Es ua cas ho tsis muab npua coj los tua tiam nej? Ces thaum zoo li ntawd ces tus yawg hlob ntawd hais tias, Ub, tsis tas tua qaib tua npua li, los pom neb noj qab nyob zoo thiab tau pas dej haus xwb ces zoo lawm, tsis tas yuav siv qaib siv npua li. Ces tus yawg hlob txawm hais li ntawd rau nws tus poj niam. Ces thaum hais li ntawd tas rau nws tus poj niam ces tus poj niam txawm nkag mus hauv tsev muab tus yawg hlob lub tsho tuaj rau tus yawg hlob tus thawj coj ntawd. Ces nws txawm tuaj rau pem, rov qab tuaj mus rau hoob pem chaw ua hauj lwm lawm. Ces tus txiv mam li npaj tshais noj mam li tu tus kheej, tus txiv mam lawv qab tuaj. Ces thaum tuaj txog ces tus yawg hlob ntawd, thaum tus niam muab lo lus phem tig los hais ua lo lus zoo, ces cov nom cov tswv pom tau hais tias, ub, tus txiv ntawd, nws tus txiv yog ib tug neeg siab loj siab dav, thiab nws tus xeeb ceem zoo. Yog li ntawd mas yuav tau muab nws xaiv los ua tus coj, los coj pug niam txiv pej xeem, coj pug tsoom tub ua hauj lwm, tej zaum yuav mus tau rau qhov zoo. Yog li ntawd los tau tsis ntev tom qab ib lub xyoo ntawd, ces tsoom fwv cov coj, cov hlob, lawv thiaj muab tus txiv teeb tsa nce los mus ua ib tug huam nab coj pug nyob rau hauv lub hoob kas hauv. Ces tus txiv tau nce los yog ib tug coj pug sawv daws los yog tias los tuav ib lub hoob kas ntawd, ces yog muaj tus niam ua tus pab tus txiv thiaj tau. Yog tsis muaj tus niam los yog hais tias yog hnub ntawd tus niam hais tias tus txiv muab tus niam ntaus vim yog muab tus qaib coj los tua tiam no es tsis zoo siab thiaj ntaus no ces tej zaum tus txiv yuav poob hauj lwm lub sij hawm ntawd lawm. Tab sis mas tus niam nws muab qhov phem pauv los ua qhov zoo hais. Yog li ntawd tej nom tej tswv lawv thiaj li muab tus txiv rub nce los ua ib tug coj, ces tus txiv thiaj tau los ua ib tug nais. Yog li ntawd kuv zaj neej neeg no nws yog luv luv xwb, nws kuj tsis ntev, tab sis kuv xav lawm hais tias nws yuav ua ib qho kev kawm los yog ib qho kev paub qhia rau koj tus poj niam los yog koj tus txiv, kom paub txog hais tias thaum yus muaj ib tug nom ib tug tswv los rau hauv yus lub vaj lub tsev, yus yuav hais li cas, yuav coj li cas, lawv thiaj li yuav ntseeg yus. Tsis tas li ntawd lawv thiaj li yuav pom koj tus txiv los yog koj tus poj niam muaj nuj nqis thiab muaj txiaj ntsig, es koj ua hauj lwm koj thiaj yuav muaj qhov mus tau lawm yav tom ntej. Vam thiab cia siab hais tias yus ua kev paub rau nej txhua txhua tus. Yog li ntawd kuv tsuas muab piav los tso tseg txij li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav pab txhawb nqa kuv thiab. Thov tsaug.